كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым. Тынглагъанлар, къарагъанлар. Аллагьу Таала бизге, я Аллагь, баракатлы этсин шу мажлисни. Пайдалы этсин дюньябызгъа ва ахыратыбызгъа, я Аллагь. Ва шу гьадислер бизге Пайхаммарны шапааты себеп болмагъа насип болсун, я Аллагь. Гетген сугьбат охугъан эдик, мажлисден къайда болса да инсан олтургъан еринден тургъунчагъа охумагъа герекли, гьажатлы гьар бусурман адамгъа сюннет болагъан дуа бар эди. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Иншааллагь, сугьбатдан сонг соражакъман, ким уьйренди деп. Шолай маънасын айтды гетген сугьбат 834-нчю гьадисде. Бугюн шолай Пайхаммарны бирдагъы дуасы бар эди. Янгыз о мажлисде тюгюл, мажлисде, бир жыйылгъан ерлерде, не ерде болса да, Пайхаммар шо дуаны охумай къоягъан гезиклери бек аз бола эди. Кёп ерде охуй болгъан шо дуаны. Гьали шу дуа этип билмейген, мен айтагъан адамлар бар чы, билмеймен, бажармайман деп. Валлагь, шу дуаны башдан ахырына ерли бар буса, шу муна гьана дёрт гьыз бар. Шону билсе, бары да затны къуршагъан дуа. Къумукъча, иншааллагь, маънасын да айтаман, арапчасын да айтаман. Дагъы болмагъанда къумукъчасын гёчюрюп, шону охуса адам, дагъы мекенли дуа бар озокъда. Шу дуада да таманлыкъ этеген чакъы зат бар. 835. Ибну Умар асгьаба айта, экисине де Аллагь рази болсун. قلما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم من مجلس حتى يدعو بهؤلاء الدعوات. Дагъы Умарны уланы айта, кёп, бек аз бола эди Расулуллагь бир ерде олтурса, шу дуаны охумай къоягъан гезиги аз бола эди. Сюйсе булай мажлис болсун, сюйсе булай къурдашлары булан, асгьабалары булан олтургъанда болсун. Къарагъыз, дуа арапча охуйман башлап. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Муна гьана бу Тирмизи риваят этген. Муну оьз башындан айта болса инсан, дагъы да енгил, кёп заманны алмай, тек озокъда гьар дуаны маънасын юрекге тутма тарыкъ. Гьали Расулуллагь шончакъы да этеген дуасы даим Аллагьгъа бакъгъан гьалда, Аллагьгъа ялбарып, не зат болгъан экен дагъы? Гьар муъмин адам, Расулуллагьны сюеген адам агьамият бермеге тийишли. Гьали маънасы: اللهم اقسم لنا. Есим Аллагь, Бизге пай бер. من خشيتك, сенден къоркъмакълыкъдан. Ай, Аллагьдан къоркъмакълыкъ пайы болсун сенде, дей. Аллагьдан къоркъмакълыкъдан пай болмаса, не бола? Адам артын ойлашмай. Сюйген гюнагьын эте, бир де тавба да этмей. Ай, Аллагьдан къоркъмакълыкъдан сенден бизге пай бер. Алай кюйде пай. ما تحول به بيننا وبين معاصيك. Шо къадар да сенден къоркъмакълыкъны сал юрегибизге, гюнагьны да, бизин де арабызны айырагъан кюйде деген. Гьали барыбыз да, алгьамдулиллагь, муъминлербиз, бусурманларбыз. Но биревню Аллагьдан къоркъмакълыгъы гьарам затны эте тура буса, астагъфируллагь деп, бу чу гьарам деп токътай. А бирисиники, шо тормозланы тутмайгъан машин нечик бола? Басса да, басма сюйсе де, токътамай. Ай, Аллагьдан къоркъмакълыкъны оьзюгер гелген пайы осал болгъан. Иманы осал деген затны англата. О саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге уьлгю уьйрете. Аллагьым, бизге къоркъмакълыкъны юрегибизге сал, сагъа бир асси болагъан затны этме сюйгенде, шо арабызда пердев болуп токътайгъан кюйде. Гёз алдынга гелип, Аллагьдан къоркъмакълыкъ. Бу биринчиси. Къара, нечик гючлю дуадыр. Бусурманман деп къойгъан булан, аз бусурман бармы ичген гьалда авария этип оьлеген? Аз бусурман бармы сюйген гюнагьларын этип, тавба да этмей оьлеген? Экинчиси, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. Пайхаммар тилей дагъы да: Аллагьым, бизге дагъы да пай бер сагъа этилеген ибадатланы этмеге, алай къайдада оьзю булан женнетге етишеген. Азмы ибадат этип, бек ибадатчы да болуп, ахыры юрегине уллулукъ гелип, яда гёземелликге болуп, макътанмакъ гелип, яллатып къойгъанлар этген затын. О саялы Пайхаммар тилей, этген амалыбызны пуч этме деп бола чы, олар да тилей. Шо маъна. Ибадатынг ахыры женнетге етишдирмей къоймасын. Ибадатыбыз, Аллагьым, женнетге етишдиреген кюйде шолай насип эт бизге. Экинчиси. Гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, биз билебиз, лап да бек ибадатчы адам болгъан. Гечелер не гьалда юхламай оьтгерген гезиклери кёп болгъан. Таманлары ибадат эте туруп, ярлыкъ эте болгъан. Гьали Пайхаммар ончакъы олай ибадат этмесе де, женнетге етише чи. Гьали Пайхаммаргъа гелип сорайгъанлар бола дей: «Мен женнетге бармакъ учун не этме тарыкъман?» Пайхаммар алайгьиссалам айта дей: «Беш намазынг къыл, ораза тут, гьажгъа бар болсанг дагъы», шолай. Я Пайхаммар неге ончакъы да ибадатны бек гереди? Ва бизге уьлгю болма чакъыра, шюкрюсюн этмеге Аллагьу Таалагъа. Неге тюгюл эсе, сени ибадатынг аз болгъан чагъы, сени иманынг осал бола. Иманынг осал болгъан чагъы, сен адашмагъа, адашып къалмагъа, терс ёлгъа гете къалмагъа бек боласан, тюгюлмю? О саялы биз ибадатны кёп этме къарайбыз. Жамаат намазлагъа барып, Къуран охуп, зикру этип, шо ибадатыбызны къатдырмакъ учун. Къыйынлыкъ болгъанда, текерен бир Аллагьны янындан балагьлар гелип, гёресиз, нече тюрлю балагьлар бар. Сынавлар гелген заманда, шу иманынг осал буса, магъа гьали шу етишмей эди магъа. Аллагь биле сагъа не зат етише, не зат етишмей. Аллагьдан тюгюлмю гелеген бар да зат? О саялы адам бар затны бузуп къоя, иманы осал болса. Аллагьдан къадар, Аллагьдан гелген затгъа мен разимен. Аллагь Таала азза ва жалла билмеген кюйде болмады чы шу зат сагъа. Аллагь билип болду. Балики бардыр Аллагьны янында магъа бир тергев, яда гюнагьларыма шу Аллагьны янындан тюшген бир балагьдыр. Мен эс тапсын деп айтып. Шолай инсан насигьатлагъа тынгламакъ булан, Илмулу болмакъ булан оьзюгер гелген заманда шогъар гёре онгайын таба. Билмейген зат адам инжинип тура. Дюньясында да инжине, ахыратгъа бакъгъан якъда да инжине. Неге? Дарманын тапмай. Гьали, масала, мен айтайым, муна гьаж дедик, умра, Рамазан айда. Тамалыны ягъасы бир ярылгъан эди. Масала, огъар мен айлангъанда перекись тёгюп тура эдим. Юрюп гелдим, инфекция болуп алмасын деп. Оказывается, ярамай экен. О перекись яраны сав болма къоймай экен. О сен айлангъанда перекись тёгесен, о йымышатып, тазалап тура. Гьали элементарный зат. А шу билмейгенлигимден яраны сав болма къоймай, ещё бир гьаждан гелип къалдым. Аягъым арив басып болмайгъан кюйде нормально. Мен билмейгенликден тюгюл гьали шу. Оказывается, ону бир тазалагъан сонг, дагъы зелёнка яда йод тийдирип къойсанг бола экен. Къуруп тез сав бола. Ону мен билдим, гетмеге ювукъ болгъанда, лап артда билдим айтагъаным. Шулай, ибадатларда бузулуп къала. Ибадатда бир шиша йимик деп айта. Шишаны тутгъанда йимик этген затларынгны арив сакъламасанг, шу шайтан къарап тура сындырмагъа, бузмагъа. Сонг къара. Гьасили шу биз айтагъаныбыз уьчюнчюсю геле тура. Ва минал якъини. Аллагьым, юрегимде, Пайхаммар айта, иманны гючлю этди, якъинни берди. Ай, сенден гелген затгъа шу Аллагьдан гелген. Шунда бир де билмей болгъан зат ёкъ. Хата болуп, башгъа адамгъа болгъан зат магъа болуп да къалмагъан. Шу магъа буюргъан зат магъа гелген. Шулай якъинни бер, Аллагьым. Ма тугьаввину бигьи алайна масаибад дунья, дей. Дюньяны не тюрлю балагьы болуп къалса да, шо балагьланы енгил этеген кюйде, дей. Капирлер кёбюсю айта бола чы мусулманлагъа: «Я, сизге не бар? Бир зат болса да, Аллагь буюргъаны болур деп къоясыз». Шону булан бите Аллагь. О бите, о герти муъмин, герти кюйде, валлагь, ажалым гелмесе де оьлмежекмен, магъа яшама къысмат бар буса, яшажакъман, гёремисен? Аллагь якъин бермесе сагъа, юрегинге олай зат болмаса, сен гьалак боласан чы. Менден тийишли ёкъ эди оьлмеге. Янгы яшама башлап тура эдим. Гьалаклыкъ гелме башлай, оьлемен деп ойлашма башлай. Инсан, муъмин адамны якъини Аллагьдан, Пайхаммар, озокъда, Пайхаммарны иманы йимик дюньяда бар халкъны иманын салса да болмас. Но Пайхаммар болса да бизге уьлгю дагъы, айтгъан сёзлери уьйрете. Гьали алдагъы гюн бириси айта, тюнегюн эди. Докторгъа баргъан, онкологиянг бар деген огъар. Яман аврувунг бар деген. Кюле къойдум дей. Оьзюм де билмеген кюйде кюле къойдум дей. О доктор айтды дей, валлагь, сиз, вот биз, сиз мусулманларсыз. Аврувунг бар сени деп айтды дей, кюле къойдум дей. Дагъы не этейим дагъы дей. Шайтанны къандырайым дей, пашман болуп. Аллагьу Таала буюргъан буса яшама, яшарман. Яшама ёкъ буса, яшамасман. Къара. Ким буса да болагъан зат тюгюл чю. Кюлеп деген ол мысгъыллап тюгюл. Оьзюнден билмеген кюйде шу Аллагьгъа аркъа таямакълыкъ инсан. Аврувну сан этмегенликден тюгюл. Юрек эркинлиги Аллагьу Таала буюргъан зат болажакъ, иншааллагь. Ва минал якъини, Аллагьым, магъа якъин кюйде иманны да гючлю бер, дюньяны балагьларын енгил этеген кюйде деген, не болса да. Дюньяны балагьлары, бир авар айтагъан зат, правила бар дей, бир мудрый адам айтгъан деп айта. Мен чи арив гёрмедим ону. Сиз де арив гёресиз деп эсиме гелмей. Бек кёп къоллана. Яшавну эки правиласы бар дей дюньяда. Арив яшамакъ учун, енгил яшамакъ учун. Биринчиси дей, дюньядагъы мелочагъа къыйналмагъыз дей. Мелочагъа къыйналмагъыз дей. Экинчиси дей, дюньядагъы бары да зат мелочь деп къоя. Дюньядагъы бары да зат мелочь боламы? Адам, масала, биябур болса, яман гюнагьлар этип, мелочь тюгюл чю. Адамны ювукъ къардашы оьлсе, мелочь тюгюл чю. Анасы оьлсе, мелочь тюгюл чю, огъар къыйналмай болмай чы. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам не деген? Ибрагьимге къыйналгъанда, пашман болгъанда, буланы гёмеген заманда, Бириси: «Я Расулаллагь, сен не пашман боламысан, бу недир?» — деп гёзьяшына Пайхаммар тамаша болгъан. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Гёзьяш агъа», — деген, «العين تدمع والقلب تحزن», — деген. Юрек пашман бола деген. Тек Аллагь рази болагъан затны тюгюл эсе биз айтмайбыз. «إنا لله وإنا إليه راجعون», — деп шу сёзню айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Биз барыбыз да Аллагьны къулларыбыз ва Аллагьгъа къайтабыз. «وإنا لفراقك يا إبراهيم لمحزونون», — деген. «Гьей Ибрагьим, — деген уланына, — сенден айрылгъангъа чы биз пашманбыз», — деген. Гёресен чи. Яни балалары вообще бар зат о. Башы соображать этеген адамны къайгъысы да бар, сююнчю де бар. О саялы Пайхаммар буса да бизге уьлгю бере тура. Иманны шулай насибин, якъинни насип эт, шу енгил этеген кюйде шу балагьны. Дагъы тайдырып къоюп да болмай, енгил болгъан кюйде. Бу болду уьчюнчюсю. Гьали дёртюнчю бёлюгю дуаны. اللهم, я Аллагь, къара, اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا. Аллагьым, Пайхаммар тилей тура. Бизге, дей, къулакъларыбыз булан, وأبصارنا, гёзлерибиз булан, وقوتنا, гючюбюз булан, дей, ما أحييتنا, яшавубуз бар чакъы заман шолар булан пайдаланып турмагъа насип эт, дей. Гёрдюнгмю? Азмы гёзюне бир зат гирип, гёзлери сокъур болагъанлар? Азмы тёгюлюп къоллары гесилегенлер, авария болуп бети-башы сакъат болагъанлар? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге уьйрете: Аллагьгъа тилегиз. Аллагьгъа тилемекни маънасы недир? Гьар гезик сен Аллагьдан тилеймисен: Аллагьым, гёзюм булан, къулагъым булан, гючюм булан, яшагъан чакъы шолар булан къолланма насип эт деймисен, сен шоланы сагъа уллу ниъмат экенин гёз алдынга аласан. Боп-бошуна гёрюп турмайсан. Аллагьдан тилейсен, шолар къайсы гюн буса да тайып къалып болагъанны билесен. Тюгюлмю? Шогъар Аллагьгъа шюкюр этесен, Аллагьым. Шюкюр этмек бола тилемеклиги. Къоюп тур гьали шоланы. Мен оьлгенчеге. Оьлген сонг бар да Аллагьгъа. Тюгюлмю, не болсанг да. Оьлгенчеге савлугъунг къойсун деп тилейсен Аллагьу Тааладан. Сонг айта: «واجعله الوارث منا». Шо гёзлерибизни, къулагъыбызны, гючюбюзню, Пайхаммар алайгьиссалам айта, бизден сонг варис эт дей. Варис эт деген маънасы недир? Гьали атасы оьлсе, яшлары къала, тюгюлмю? Ай, гючюбюз оьлгенчеге къалсын дей. Бизден артда къалсын. Гючюнг бар кюйде, гьакъылынг да бар кюйде, адашмадынг, гьакъылсыз болуп, авлия затлар этмеген кюйде гьакъылынг булан гетдинг. Бирдагъы варис эт деген затны маънасы, бирдагъы маънасы бола, шо гёзюбюз булан, гючюбюз булан бизден сонг ахыратыбызгъа этген, къоллагъан затыбыз бар чы шолар. Ахыратыбызгъа гелип турагъан кюйде зувап болсун. Уланынг дуа этип турса, гелип тура чы къабурунга яхшылыкълар. Шо оьзюнг этген затлардан да сагъа гелип турсун. Кёпюр этген эдинг, булакъ чыгъаргъан эдинг. Бир керен бир адам аврувуна, Аллагьумма салли ала Мугьаммад, 7 йыллар деп эсимде бар кюйде, шо дарман этип тургъан, болмагъан савлугъу. Яхшы адамгъа бармакъны, къарагъыз муну себебине, ёлуна. Бир алим адамгъа барып сорагъан: «7 йыл бола, аягъымдан бир ирин бар чыгъагъан, къан токътамай. Не этегенни билмеймен, не зат этдим шогъар?» — дей. О алим адам айтгъан: «Бир сув ёкъ ер бар чы, сув ёкъ ер. Юрт болсун, яда бир авул, орам болсун. Адамлар сувгъа харилей. Шо ерге сув тарт, — деген, — яда сув чыгъар шо ерден», — деген. «Балики, — деген, — себеп болур аврувунг токътамагъа», — деген. Субгьаналлагь, шо адам излеп, шо бир ерде шо сув чыгъаргъан, сув чыгъармакъ булан шо ер ярасы сав болуп токътагъан. Пайхаммар гьадиси бар чы, саллаллагьу алайгьи ва саллам, неге охугъан адам, къара, мен айтаман чы, гьар заман охугъанлар ёлларын биле гьар заман. «داووا مرضاكم بالصدقة», — деген. Аврувларыгъызны сав этигиз, авруйгъан санларыгъыз бар буса да, авруйгъан адамларыгъыз бар буса да, садагъа булан сав этигиз, деген. Садагъаны лап да сыйлыларындан сув ичирмек адамланы. Гёремисен? Аллагьу Таала о адамны юрегине салып, ону огъар бакъдыргъан гюнагьны. Шолай шо адам сав болгъан. Иншааллагь, бирдагъы хабар айтажакъман, Аллагь буюрса, эсиме салса. Шу дуаны битейик. Бешинчиси. Алтынчысы варис этген деген сонг, алтынчысы. «واجعل ثأرنا على من ظلمنا». Неге айтаман алты деп? Неге айтаман, санай туруп гелемен? Неге тюгюл эсе, адам бир дуаны да уьйренип шу. Гёремисен? 10 бармагъым санайгъанда мен билсем шу дуаны, шу унутулмай шу. Бир затдыр шу. «واجعل ثأرنا على من ظلمنا». Пайхаммар эте дуаны дагъы да: «Есим Аллагь, ким бизге зулму эте буса, бизин ял эт». Пайхаммар айта, ял эт дей. Шо адамгъа жазасын бер. Гьали бир адам оьзюн бек инжитеген адам бар буса, нечик де бир инсанны табиаты дагъы къыйнай, яшларын къоймай, оьзюню къоймай. Сонг бир зат болса, Аллагьу Таала токътатды бугъай шуну. Гьали заман токътар бугъай дей тюгюлмю? Оьзю болмай тура. Биревлер болмаса, хоншусун инжите. Гьа, инжите, инжите, инжите. Ахырда шо оьзю инжитеген затдан оьзюгер балагь геле къала. Англаймысыз? Эх, къара, шулай мен биревлер бола, мен дуа этмеймен бир заманда да. Мени инжитеген адамгъа бир де дуа этмеймен. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эте тура. Сен огъар дуа этмеймен дейсен, оьзюнг буса деп турасан шогъар. Я, сен дуа этмегенингден не болду дагъы? Ачувунг тутуп турасан чы. Аллагьу Таала огъар бир дарс гёрсетсе, шо ачувунгну тая къой, алагъанын алды гьали, о да гьали энни деп, юрегинде бир якъдан ял бола. Зулму этеген адамгъа. О сагъа зулму деген зат не затдыр? Сени негьакъ инжите, негьакъ къанынгны иче, англаймысан? О къыйын чы. Амма сен тийишли бусанг, сен оьзюнг яман бусанг, Аллагьым, шогъар азап, бир балагь тюшюрюп, шогъар биз саялы гьакъыбызны алып, ял эт дегенде, Аллагь сени дуанга жавап бермей, сен гюнагьлы бусанг. «واجعل ثأرنا على من ظلمنا». Ай, биз, о дагъы да маънасы не затдыр? Огъар Аллагьу Таала саърана, бизин гьакъыбызны ал деген заманда, шо зулму этеген адам бар чы, сени малынгны къайтармай буса, Аллагьу Таала малынгны да къайтарагъан этип бола. Малынгны да къайтарып, ерине сала. Ерине салмакъ кёп тюрлю кюйде болуп бола дагъы. Гьали билей, кёп гезиклер болгъан. Масала, мунукюн урлады, мунукюн урлады, мунукюн урлады. Ахырда онукюн урлагъанда тутулуп къалды. Полицейскийге тутуп къойду. Ахырда буса ону тутгъанда бек тергеме башлады. Ибрагьим агъаныки де чыкъды, Мугьаммадныки де чыкъды, бирисиники де чыкъды. Бар заты къайтды. О да туснакъгъа гирди. Алгьамдулиллагь, мени инжитген адам туснакъгъа да гирди. Мени гьакъым да магъа гелди. Онда ярамай зат бар. Аллагьу Таала шолай себеп эте. Къайдан буса да. Еттинчиси. «وانصرنا على من عادانا». Пайхаммар айтгъан дуа. Аллагьым, сен бизин оьтдюр. Бизге кёмек эт. Бизге ким душманлыкъ эте буса деген. Мунда да душманлыкъ, сен яман саялы душманлыкъ этеген адамлар тюгюл. Сен ички ичесен, сен яман затлар этесен, гелип сагъа бир жамаат душманлыкъ эте, неге этесен деп. Олагъа сен оьтмежексен. Сен яман. Аллагьу Таала яман, огъар бек адилли кюйде къарай. Амма сагъа негьакъ душманлыкъ этеген адамлар кёп бар буса да, 100 бар, нече юрт болсун, сен шу дуаны да этип, сен тюз бусанг, валлагьи, Аллагьу Таала шексиз сагъа кёмек этежек. «وانصرنا على من عادانا». Ким бизге душманлыкъ эте буса, Аллагьым, пап-парахатсан. Этип дуаны да турасан. Ончакъы башынгны, мангалайынгны терлетмесенг ярай, олагъа не этейим экен, оланы разилигин алып, оланы мени нечик сюйдюрейим экен деп ойлашма. «وانصرنا على من عادانا». Аллагьым, ким душманлыкъ эте буса, Аллагьым, шоланы бизге оьтме насип эт. Сегизинчиси. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. Есим Аллагь, балагьланы динибизге салма, Аллагь, дей. Муну маънасы недир? Энни адамгъа балагь тюшмей болмай чы, нечик о якъдан инсан болгъан сонг. Но балагь малынга тюшюп бола, акъчанг гетди, гьайванынг, машининг, савлугъунг, англаймысан? Амма дининге тюшген балагь лап да уллу потеря шо санала. Дининг балагь нечик бола? Ай, яман затны сёйлейсен, яман гюнагьны сан этмейсен, адам алдын къоркъагъан гюнагьланы сан этмей этесен, масала. Урлайсан, адамланы пешемен сёй. Шу дининге балагь гелип тура. Къуран охуп болмайсан, салават салмайсан, зикру низаккени билмейген болдунг, яхшы мажлислеге бара эдинг, бармайгъан болдунг. Не болду? Дининге балагь гелди. Пайхаммар тилей: динибизге балагь салып къойма, Аллагь. Бир адам болгъан чы, бата болгъан эди, ташгъын гелип, терек тутгъан эди, бутагъын шу тагъылгъан терекге. Аллагьым, иманымдан айырсанг да, шу терекни бутагъындан айырма деп айта болгъан. Шу дининден айырылмады, шу ташгъында шу терекден айырылма. Я Аллагьдан тиле, Аллагь, иманымдан айырма, шу терекден айырма деп айтма къоя чы. Ичи баягъы иманы заиплигинден шу ерде герти ичинде имансызлыгъы, осаллыгъы чыгъа шу адамны. Эсине геле, о терек сакълай оьзюню деп. Динимден айырсанг да, шу терекни бутагъындан айырма деп тилей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам динибизге балагь салмайсыз. Сонг да: «ولا تجعل الدنيا أكبر همنا». Дагъы да Пайхаммар тилеген зат: «Я Аллагьым, лап да уллу оюбуз, оьзю ойлашагъан, пикру этеген затыбыз дюнья болуп къалмасын». Гьали бир-бир адамлар, сиз билесиз, бусурман буса да, намазны йыгъыл-тур этип, намазны къыла шу адам. Амма къайгъысы шу дюньяны жыймакъ, жыймакъ, жыймакъ. Ою шу дюнья, ахыраты не бола, не намазы не бола, онча гьайы ёкъ. Бар къайгъысы дюньяда. Лап уллу къайгъыбыз дюнья этип къойма, Аллагь. Дюнья нечик де ишлемесек ярамай дагъы, юрюмесек яшавда юрюмей дагъы деп юрюген адам башгъа. Шу дюньягъа къани булан, люблю, обожаю деп бола чы дюньяны, бар затны сюе. Просто юреги чыгъа, биревню жиби бар, оьзюню жиби болгъанны сюе. Биревню уью арив, уью уьйре болгъанны сюе. Уьюнг, алгьамдулиллагь, бар уьюнг, Аллагьгъа шюкюр. Арив болса этерсен, болмаса, сенден кёп сыйлылар, сенден кёп яхшылар, сенден кёп гючлюлер. Кёп простой уьйлерде яшап гетгенлер азмы? О саялы уллу къайгъыбыз, гьали Пайхаммар айта, дюнья этип къойма дей. «ولا مبلغ علمنا». Дагъы да, Есим Аллагь, илмубуз лап етишеген ери дюнья булан битип къалмасын дей. О не затдыр? Гьа, имансыз капир адам шу бар къайгъысы дюнья деди, ахыратны ойлашма чоласы ёкъ эди. Адашгъан адам. Илмубуз ахыр етишеген ер сени женнет болма герек. Аллагьны разилиги болма герек. Дюр чю. Дюнья булан битмесин. Сонг ахырынчысы: «ولا تسلط علينا من لا يرحمنا». Дюньядагъы бар зат мелочь болгъан буса, Пайхаммар муну айтмас эди ахырынчысын. Аллагьым, бизин уьстюбюзге бизге языкъсынмайгъан, рагьму этмейген адамны салып къойма, Есим, деп тилей бу. Неге, уьстюнге бир яман адам тюшюп къалса, къайда не зат боламысан, не яшларынга? «قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، والسماء ذات البروج» деп билесиз. Бары да яшы булан, къатыны булан уллу окоплар къазып, отгъа ташлай болгъан тюгюлмю? Зулмучу гьаким, зулмучу адам, сен оьзюнден къутулуп болмайгъан, оьзюне гёре болуп болмайгъан адам бар чы, сен болмайсан оьзюнг токътатып. Аллагьым, шолай адамланы башыбызны парахат эт. Уьстюбюзге салып къойма. Ону маънасы, нече гюнагьларынг болуп къалса да, хаталарынг болуп къалса да, ошибканг болуп къалса да, бираз рагьмулу адам болса, валлагь, къардашым, бир ошибка болдум, хата болдум, гечдирип боласан. Яман адамдан болмайсан чы биринде. «ولا تسلط علينا من لا يرحمنا». Динине балагь гелмек, ибадатлары аз болмакъ, гюнагьлагъа тюшмек дедик. Гьали шу дуада гертиден де пикру этсегиз, къуршамадым бар затны. Шу дуаны эшитген адам, Пайхаммар бир де нагагь да охумай къоймай деген сонг, шу дуагъа тынглап, алгьамдулиллагь, записьде паузагъа басып, язып, группагъа да йибережекбиз шу дуаны. Арапчасы. Переводун тынглагъан адам язып бола. Токътатып, алгьамдулиллагь. Токътатып, алгьамдулиллагь. Язып. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.